فيمن نجا إنك لطيف لم تزال، لم تزال، الطف بنا فيمن نجا إنك لطيف لم تزال، الطف بنا والمسلمين. Stop, Bang, stop, stop. Waduh, ada apa, Bang? Ketambang begini ngarep buku lagu. Emangnya abang gak tahu kalau nih hari di Jurang Minggu Barat lima beta lagi punya acara? Waduh. Mohon maaf, Bang. Aye, sama rombongan kagak tahu. Yang buang sekuteng di rawa gampang, kelapa parut ambil santennya. Ini abang none janji nggak babe. Kalau aneh boleh tahu, datang kemari apa maksud, apa tujuan? Coba, Bang, kalau kelapa parut yang santennya. Iya, Bang. Gue satu kayak gitu terus, Bang. Jauh juga. Abang tanya kita memang sama tujuannya. Lah, iya. Nih, ayo bang terus. Iya. Abang bilang tadi bocah desa di Pejaten bawa selampe. Iya. Makan nasi uduk yang paling enak terasa salam sama temannya. Kalau ujuk-ujuk abang nganter rombongan desa sama calon yang pengantin yang baru pada sampai. Ayo belum denger, Bang, mana ucapan salam hormatnya? Waduh. Kita hilang, Bang. Kita lupa ucapin salam. Kita ucapin salam bareng-bareng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, salam hormat kita ucapin rame-rame paling itu. Iya, Bang. Salam hormat barusan rame-rame kita udah ucapin. Hah. Berarti boleh nih rombongan mau bermasuk. Eh, ntar dulu, Bang, sembarangan aja. Emangnya abang kagak ngeliat nih punya jebrokan? Abang bilang tadi nangkelannya matang ditusuk. Di tanah wilayah di Jurang Mangubal udah biasa bakar tulang di atas batu. Kalau ini ujung-ujung, Eh, Bang, kalau di tanah wilayah biasa bakar tulang di atas batu, Iya. potong juga dari batu. Lah, murah. Ujung-ujung kalau rombongan air suruh jawabannya abang di kepala pintu. Iya. Kalau nggak berangkat, abang tunjukin dulu, abang jujur. Eh, dia mau tahu gue punya jurus. Aku nggak burung, palang pintu. Abang bilang tadi mau tunjukin bayar 100, nah di pasar Jombang ada jalan lurus. Kalau tadi nyampenya ke Bekasi. Kalau upah BKT, ayo suruh nunjukin jurus. Tok, kasih tahu yang namanya jurus beksi. Waalaikumsalam. Tuh, Bang, bagaimana? Ini baru pentilnya, belum buahnya. Bang, Iya, dengerin baik-baik, Bang. iya, Bang. Makan sekuteng di tengah hari. Heeh. Di tepi kan warnanya putih. Iya. Ayo datang kemari nggak sendiri. Terus? Ayo juga mau beli nih dari sana yang putih. Lah, coba mana? Turun, Bang. Waalaikumsalam. Tuh, Bang, lihat, Bang, kepulannya kayak kelapa hijau. Ya, berarti emang gering banget, Bang. Udah cacingan kali ini ya. Wah, ya Pak Jowo. Ya orang kuru bener. Orang kasih makan apa? Nah, jangan banyak, Bang, tahu pada nyantai. SKTKT kalau ngomong. Bang, gue Iya. jujur campur hormat. Heeh. Gua ada yang pantas pakai kebaya. Iya, Bang. Syukur-syukur rombongan ayah bisa abang terima. Heeh. Gue pantas ya. Udah ayo, Bang, pasang roti buaya. Iya, elah, elah. Jadi lantaran udah bawa sepasang batu gaya, abang mau diterima. Lagu dulu, Bang. Lantar dulu, Bang. Bang, apalah arti sebuah nama? Ini orang publik kelamaan. Rombongan abang bisa aja ya terima asalkan nyangkup ini. Bagai ayah punya persyaratan. Waduh. Jadi kalau mau dari perawan sini udah syarat ya, Bang? Lah, udah pasti ada. Bang, kalau baca buku kelamaan, cukup batasnya biar dia ngaku. Kalau kita suruh nyunggupin abang punya persyaratan, Iya. abang sebut satu-satu. Bang, dengerin baik-baik. Syarat yang pertama, jaga-jaga abang kudu bisa ngedoprakin punya pendekar malam pintu. Syarat yang kedua, jaga-jaga abang kudu bisa mengaji. Sanggup? Cuma itu, Bang, syaratnya. Itu juga bang kudu bisa. Baik kalau begitu. Iya. Ada kukusan di atas balai, Nah. tapi kan dipadu. Iya, Bang. Daripada itu saya berdaya-daya, mendingan pendekar kita tuh. Abang bilang tadi beli pendekar di Cipadu. Ono buat cermet bijinya beton. Abang bilang tadi pendekar mau kita adu. Nyarame-rame kita tonton. Oh, jadi, mana jago gua? Mana jago? Oh. Bang, ke Jakarta lewat di sini. Beli panci di Cimanggis. Sengaja nih, Bang, gua ada di mari karena mau jadi suci yang paling mantap. Oh, jadi dia bang juaranya. Nah, kira-kira begini. Kenal bang, ayo terpohon. Aku. Bang, ambil wudhu di waktu johor. Apa? Jadi jangan sampai kotor. Di kampungan boleh, Bang, kotor sahur. Tapi di sini pipi lu beri jotor. Bang, ambil kerobak di pasar Jombang, bajunya basah kegerimisan. Abang kalau mau dasar sembarang, maju selangkah, lebih hidup bisa mimisan. Bang, beli bawang di swalayan. Bawang satu dimakan kucing, Tangan abang, macam kayak lawan. Jangan ganggu awak gua kan gering. Lawan, udah. Hati-hati. Jatuhin tong, buruan tong. Jangan malu-maluin. Tuh bang, kepelan aja bang, kayak kelapa hijau bang. Oh. Tuh bang, pokoknya serem benar. Bye bye. Cepat terus, Bang. Ayo. Oh. Udah bang, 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 udah. Malu-maluin gua aja lu. Tuh bang, bagaimana mau masuk bang? Tinggal begitu aja jalan abang udah jatuh. Bang, Ngapa? jangan sembarang ngomong. Jago aja jatuh juga lantaran nggak ada pegangan. Lah tunggu bang, di sini ada tiangnya. Ya, ilah, ilah Allah. Ayo mau tanya, emang abang lantaran apa sih rame-rame datang kemari? Dia nanya lagi, Bang. Lah iya bang. Kasih tahu, Bang. Bang, kalau bukan lantaran kelapa buah yang baru dipetik, taruh angin dalam lemari. Kalau bukan lantaran perempuan tuh yang paling cantik, Iya, mana Bang. mungkin si abang datang kemari. Oh, dia kemari lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Bang, burung-nuri terbang ke atas awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Abang bilang kemarin lantaran anak perawan. Iya. Emang di kampungan abang udah ada yang cakep. Rasain. Iya. Emang bener, Bang, udah gak ditangkap. Kasih tahu ya. Bang, bukan burung nuri sudah ditangkap. Terus? Biar dia hinggap di daun jendela. Bukan di kampungan ada yang cakep. Iya. Emang jodoh sama dia. Oh, jadi udah berjodoh. Tahu jodoh, Bang. Bang, kayaknya ini urusan terkesan bertele-tele, Bang. Ya, iya, Bang. Bagaimana kalau pendekar aja kita adu, Bang? Jadi. Mana jawara? Iya. Habis makan tawon kali ini. Bang, ada getek dari pasar Kemiri. Beli sepatu atau lemari? Anu. Abang jangan anggap aja orang-orang datang kemari. Nih, dobrakin dulu nih palang pintu yang ada di mari. Oh, di sini ada palang pintunya, Bang. Bang, terang-terang obor bangun lebih terang obor belarang. Jangan kan palang pintu, palang kereta gue dobrak. Bang, nyari gue habis petik kuning warna hitam. Belum mari tiba-tiba. Nyari kan gue bikin berantem. Emangnya lu berani? Bang, mau lu pulang ambil bakul. Gua kemari gue tarik kaleng. Ngambil taruh kali itu bakul. Lah katanya mau ngambil bakul. Nih, hari kan gue pengen pukul. Mana tuh udah? Tuh, ketagihan meleng. Satu sama meleng. Bagaimana sih lu tadi sambil meleng itu? Lawan. Diremehin bang, jawara lo. Wah, iya. Iya lo. Bawa lari, Orang bisa bawa kemari. Hajar bang. Waduh, bye-bye bang, bye-bye bang, bye-bye. Tangkap pakai gigi. Tuh, wah, ya. Oh. Rasain lo, gantian, Ambil. gantian. Jatuhin. Kok balik tuh orang? Woi, waduh. Palanya, palanya. Oh, Bang. Itu bocah nggak bocah cacingan nih. Udah bang. Gituin dong. Ah. Tuh, bagaimana Bang? Jago apa udah kalah? Yang tadi dulu bang masih satu sama. Deh. Udah kayak main bola. Lah emang kan begitu. Sebelumnya ayah mau tanya, emang lu siapa sih dari tadi petantang-petantang yang orang bola kudu belakang gua? Ayo, Iya, lu. Tahu Bang? Nih abang, abang kenal ini, Wahyu Subuh. Bukan setiap orang dari berita. Abang tahu kan, kalau malam di langit ada bulan ada bintang. Iya. Dari tadi abang kalau ngomong suka menantang. Iya. Emang oh yang masih belum batang? Astagfirullahaladzim. Mau bang? Ora. Ada timbangan saudara. Apa kabar? Ini dari Bang Bulan Purnama di tanggal 1 habis gue arisan. Ingat bang, abang tulis nama bang satu persatu. Gue tulis juga tulisan. Bang, Lihat tuh, lantaran dikata begitu kakinya berderak. Ya, jawara kakinya gemeter. Apa bang? Ayo beneran bukan lantaran abang. Lantaran apa? Lantaran belum ada. Eh, Bang, burung puter lagi di dan dikubur dalam lubang. Nah. Badan air gemeter bukan lantaran abang. Lantaran apa bang? Lantaran banyak anak perawan yang dari tadi baru memandang. Ya Allah, ya Allah. Ada timbalan saudara, ada cendawan dan dangnya lama-lama jadi benalu. Abang bilang lantaran banyak anak perawan yang memandang. Lah kan perawan tempo dulu. Udah bang, mana jago bang? Lah, Nih, ini bang. kalian. Satu lagi nih bang. Biar saya ngelawan. Iya. Pokoknya nih bocah biar jangan pada yang jadi. Biar saya gantiin. Mana jagoan lu? Lu mau lawan siapa? Lah, lah ono no. Yang mana? Jagonya budek nih kayaknya nih. Dari tadi pelangak pelongo, pelarak pelongo. Budek, Eh, kita tanggung berantem lo. lu keselak tawon lu. Dari tadi. Berantem. Dua kekenyangan. Jadi ini ngantangin saya. Emang lu orang tahu gua? Ora. Lah, Bang, bikin pink one pan bebek bikin kandang dari bambu pajangan. Nih lo kenalin si Pink, kata orang mah mukanya jelek, tapi kalau dari belakang kayak si boy anak jalanan. Wah, ini surang paling gede no. Ayam kalkun kagak ada yang pendek. Apa? Setiap hari dikasih empannya getuk. Lah terus? Biarpun muka abang jelek, yang penting ini jangan dialahin, gua mau pada masuk. Oh, abang tidak mau pada masuk. Lah iya. Ada syaratnya bang. Layangan dari Cisauk ke Gampang Kromong udah pasti ada denda. Kalau abang mau masuk nih, rebut dulu ayo punya dangnya. Tuh, ayo kita berangkat. Bang, bang aja di dalam lemari kalau sebut tuh enggak udah. Emang sengaja bang aja dalam lemari buat rebut abang punya danda. Oh, kan lu lawan gua musuh lapar kalah. Tuh. Aja. Baru timbang. Itu baru akhirnya doang bang. Orang nak. Oh. Ah, oh. Gua kata juga apa lu? Udah bang. Belum punya BPJS. Belum punya BPJS. Tentang begitu aja ya ilah ilah Allah malu-maluin baik. Tadi pas sombong banget. Bang, tuh bagaimana? Jago aku udah kalah semua. Iya bang. Bagaimana boleh masuk nih? Bang, ikat sepatu tawang wangsulin, potong kelapa pakai gergaji. Syarat yang ke-1 boleh abang sanggupin. Syarat yang kedua jago-jago abang kudu bisa ngaji. Aduh, kita Mau harus apa? Yang kedua. Bang, kalau potong kelapa pakai gergaji, Iya. mau ke Mekah udah pasti nggak dianterin. Iya bang. Kalau abang pengen jago yang ngaji, Heeh. nih yang buat isinya yang buat anterin. Iya bang. Ya ayyuhal Jadi Ya Ya Assalamu alaikum ya kiram Jina jami'an Lihurmati hazal arus Fakhazu بترحيب رحمكم الله يا أديب يا أديب يا أديب Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada banget bang rasanya hati. Ada Sampai Batang emang, Bang. Dua saran kita sanggupin, Bang. Iya, Bang. Bagaimana? Baiklah, Bang, kalau begitu, Bang. Bangke bukan sembarang bangke, kiani atuh aya alapi. Bangke bukan sembarang bangke, Bang. Bangke yang begini nih menantu yang diarep-arepin. Bukan gitu, Bang. Kalau pisang batu kembangnya dua dibuang ke jalan pakai keras. Kalau itu menantu mau disayang sama mertua tiap bulan kudu buat beliin beras. Aduh. Lu tiap bulan kudu rajin beli beras katanya. Tenang, aku belain. Bang, kalau abang nabur kayak laras, apinya mati tolong tiupin. Iya. Jangan kata tibang beras, Hah. minta apa juga dibeliin. Oh, berarti udah nyanggupin segala-galanya nih, Udah Bang. siap segala-galanya, Bang. Baiklah, Bang, ikan cecere dari Cibadoy dorong becak katanya. Biar nih acara lebih afdol, tolong dah abang bacain itu doanya. Kalau ada orang becak rodanya, naik dia di lurus jalan nih. Iya, Bang. Kalau abang suruh air baca doanya, Iya. ah Ustaz Fadi yang punya urusannya. Para hadirin sekalian, kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala agar acara ini berjalan dengan lancar. Khususnya kita semuanya apa yang kita inginkan, apa yang kita hajatkan, semoga selalu dikabul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Syiril Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa'fu anna ya karim ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal minna du'aana min kulli hajatina ya Allah. Amin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuh Bang, bagaimana, Bang? Baiklah, Bang, kalau begitu mah aduk-aduk adonan terigu udah jadi dibikin roti. Suruh masuk ke tuh rombongan yang dari tadi menunggu karena pengantin sudah menanti. Alhamdulillah. Bang, Upin Ipin yang salam artinya patah sama batu. Iya, Bang. Ayo ucapin, mau bilang tapi kalau dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan kami dari Padepokan Sanggar Sangyang Putih yang berdomisili di Perigi Lama, Kecamatan Pondok Aren. Alhamdulillah, mudah-mudahan para penonton dan warga masyarakat seluruhnya sekitarnya di Tangerang Selatan merasa terhibur. Ikan kakap dimasak nyanyi, kacang tanah dibuat bumbu sate. Ayo mohon maaf nih semuanya kalau dari Sangyang Putih Muda ada salah-salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. النبي المصطفى ابن زمزم وصفا من تعالى.